ဒီနေ့ပါတော့ကျွန်မပြောချင်တဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကအမျက်ရတော်သူဖြစ်တယ်အာမင်ဘယ်နည်းအောင်အမျက်လိုချင်လဲဘုရားမှာဟာလေလုယာအာမင်မိတ်ဆွေတင်ရဲ့အတ္တထဲမှာအမျက်လိုချင်လားမလိုချင်လားတော့ကျွန်မမပြောတတ်ဘူးဒါပေမဲ့ယေရှုခရစ်တော်ကတော့သူ့ရဲ့ယုံသူ့ရဲ့သားသမီးတွေသူ့ရဲ့ယုံကြည်သူတွေကိုဒီနေ့အမျက်ရစေချင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီဥပမာလေးကိုယေရှုကိုယ်တိုင်ပြောခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ဒီအရာလေးကိုအမျက်ရဖွယ်အတွက်ဖခင်တခင်ကတော့ယေရှုကိုယ်ရဲ့ဥပမာပြောတဲ့အရာလေးကိုကျွန်မဒီမှာရှင်ညီကိုမမတွေကိုဝင်ငါချင်တာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်မအချိန်ကကျမအခြေပြုကျမ်းစာကတော့ကျမမတ်တဲ့အခန်းကြီးเนาะကျမတို့25အငယ်14ကနေ31ကိုကျမတို့အတူတူကเนาะလေ့လာသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ပထမဦးဆုံးနှစ်ပိုက်ကိုကျမအရင်ဆုံးဖတ်စေချင်တာဖြစ်ပါတယ်ဥပမာလူတို့ဦးဒီအချားရပီတို့သွားမီဟုအကြံရှိလျက်မိမိငယ်သားတို့ကိုခေါ်၍မိမိအဥ္စာများကိုအပေ၏သူတို့ဒီအတီးအတီးအစွမ်းတတိရှိသည့်အတိုင်းတဦး၌ငွေအခွက်50တဦး၌အခွက်20တဦး၌အခွက်30ကိုအပီမချက်ချင်းသွားလေဒီဥပမာလေးကိုယေရှုခရစ်တော်ကယနေ့ပြောထားတဲ့ဥပမာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေရာမှာနော်ကျမ်းစာထဲမှာတုံးထားတဲ့သူကတော့ဗာလဲဆိုရင်လူတူကတဲ့နော်အချားတော့ပီကိုသွားမယ်ဆိုပြီးအကြံရှိပြီးမှတဲ့ဗာဖြစ်လဲဆိုသူတို့ရဲ့နော်ငယ်သား၃ယောက်ကိုခေါ်ပြီးသူတို့အစွမ်းရှိတိုင်းပဲတဲ့တယောက်ကအခွက်50တယောက်အခွက်20နောက်တယောက်ကအခွက်30နော်အဥ္စာတွေကိုဝင်ငှပေးတယ်ဆိုတာကိုကျမတို့မြင်တွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ဒီမှာရှိအညီကိုမောင်မတွေလည်းကျွန်မပြောပြချင်တယ်ဖယားတခင်ကကျွန်တော်တို့ကိုဖန်ဆင်းကြတယ်ရနေယနေ့ကျွန်တော်တို့မွေးခင်ကြတဲ့နေဖယားတခင်ကကျွန်တော်တို့ကိုယနေ့အစွမ်းအစတွေကိုယနေ့မွေးခင်ကြရနေထည့်ပေးပြလိုက်ပြီဖြစ်တယ်ဥမာတင်ကနော်အမိ1 twin ကြတဲ့ရနေယနေ့တင်ဟာဖယားတခင်တင်ကိုပေးလိုက်တဲ့စုဂျေစုစွမ်းရည် skill နော် talents ability အားလုံးကတင်ထဲမှာဖယားတခင်ကထည့်ပေးပြတာဖြစ်တယ်တင်မွေးလာကြတဲ့ရနေဖယားတခင်ကယနေ့အဲ့ဒီစုဂျေစုရဲ့အတီးတီးကိုတင်ကိုပေးလိုက်ပြီဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဒီမှာရှိညူကိုမောင်မတွေအပိပြစေယနေ့နံပါတ်1ကျွန်တော်တို့သိရမယ့်အရာကပါလဲဖယားတခင်ကျွန်တော်တို့ကိုယနေ့မတူညီတဲ့နော်စုဂျေစုတွေမတူတဲ့အစွမ်းအစတွေကိုကျွန်တော်တို့ကိုပေးပြီးသားဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တိဖို့လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်ယနေ့ကျွန်တော်တို့လူတွေတော့မပြောခင်ကျွန်မနော်အရင်ဆုံးတရိတ်ဆန်တွေတော့ကျွန်မမြင်စေချင်တယ်တရိတ်ဆန်တွေကိုကြည့်ပါတရိတ်ဆန်တွေမှာနော်သူတို့ကနော်လူလောက်တောင်မှနော်အတိတ်တရားအတိတ်ဉာဏ်မရှိပေမဲ့လေယနေ့တရိတ်ဆန်တွေမှာလဲသူတို့ကိုဖယားခင်ကဖန်ဆင်းပေးတဲ့ကတဲ့ကနေမတူညီတဲ့နော်စွမ်းရည်တွေနော်အရေးချင်းတွေနော်သူတို့ကိုဖယားခင်ပေးထားတဲ့စုဂျေစုတွေပါပြီးသားဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မြင်တွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ်အမကျမတို့ပယုတ်စိတ်ကိုကြည့်ပါနော်ပယုတ်စိတ်ကအကောင်တာသေးတာနော်တရိတ်ဆန်နေအားလုံးထဲမှာနော်အတိငယ်ဆုံးအကောင်လို့လည်းပြောလို့ရတယ်အသေးဆုံးတတဝါလို့လည်းပြောတယ်အဲ့ဒီနော်ပယုတ်စိတ်တောင်မှသူ့မှာဘာဆွမ်းစားရှိလဲသိလားဟာသူ့မှာအနှံ့ခံစနစ်အရန်ကောင်းတာဖြစ်တယ်ဟုတ်လားကျမတို့နော်အိမ်နေမှာကြည့်လိုက်ထမင်းလုံးတွေနော်တကြားတွေနော်ကြပြီဆိုရင်တော့အဲ့ဒီနေရာမှာဘသူကအရင်ဆုံးရောက်လာလဲပယုတ်စိတ်ကရင်ရောက်လာတာဖြစ်တယ်နော်။ तू ကောက်မယ်တိမ့်မယ်ဟလားပြီးရင် तू တိမ့်နော် तू တဲသွားမယ်ဆိုတာသူ့ရဲ့ဖယားတခင်ကပေးထားတဲ့သူ့ရဲ့အထဲမှာဖယားတခင်ပေးထားတဲ့စွမ်းရည်ဖြစ်ပါတယ်သူ့ရဲ့ ability သူ့ရဲ့စွမ်းရည်ကပါလဲဆိုအနက်ခံကောင်းတယ်ပြီးတော့ तू ဘာလုပ်လဲဆိုသူ့ရဲ့တဘာဝအကူကဖယားတခင်ကကျန်တဲ့တရိတ်ဆန်တဲ့ဒီနေ့ပေးဟုတ်စိတ်ဟာလုံလဝရိယရှိတယ်ဆိုဖယားတခင်ဖန်ဆင်းကြရတယ်ဖယားတခင်သူ့ကိုနော်စုဂျေစုစွမ်းရည်တွေကိုဖယားတခင်ကထဲ့တွင်းပြီးတာဖြစ်တယ်ဆိုကျွန်တော်တို့မြင်တွေ့ရတာဖြစ်ပါပြောကျွန်တော်တို့တရိတ်ဆန်တွေเนาะတခြားတရိတ်ဆန်တွေလည်းကျွန်တော်တို့ကြည့်လို့ရတယ်เนาะတခြားတရိတ်ဆန်တွေကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဥမာနွားတွေကိုလည်းကြည့်ပါနွားတွေကเนาะပြောမယ်ဆိုအကောင်အရန်ကြီးတယ်သူတို့ရဲ့အဲ့သူတို့ရဲ့အစွမ်းအစကပါလို့ဆိုရင်အားရှိတယ်ဟုတ်လားနော်လူတွေလဲလုတ်တဲ့အခါမှာဒီနေ့နွားကိုအတုံးပြူကြတာဖြစ်တယ်ပစ္စည်းတွေထမ်းတဲ့အခါမှာနွားကိုအတုံးပြူကြတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုတော့ကျမဘာလို့ပြောချင်လူတိုင်းလူတိုင်းမှာဖယားတခင်မတူညီတဲ့အစွမ်းအစတွေဖယားတခင်ကထည့်ပေးတာဖြစ်တယ်เนาะပြီးတော့ကျမတို့ဖယားတခင်မတူညီတဲ့เนาะမတူညီအစွမ်းအစတွေမတူညီတဲ့เนาะဉာဏ်ပညာတွေเนาะမတူညီတဲ့เนาะအရေးချင်းတွေဖယားတခင်ထည့်ပေးပြတာဖြစ်တယ်ကျမတို့အကြောင်းလို့တယောက်နဲ့တယောက်မနိုင်ရှင်စေချင်ပါဘူးလူတိုင်းမှာတူတံဖို့နဲ့တူရှိပြီတာဖြစ်ပါဥမာအချို့တွေကနော်နော်စကားပြောတဲ့စုကျေစုရှိမယ်စကားပြောတဲ့နေရာမှာအရန်တော်လိုက်မယ်နော်ဆိုရှယ်ကောင်းလိုက်မယ်ဟလားအချို့လူတွေကြတော့ပြန်တော့လဲဘာဖြစ်လဲနော်ခေါင်းဆောင် type နော်ခေါင်းဆောင်မှုဘိုင်းဆိုင်ရာမှာအရန်ကောင်းတဲ့လူရှိပါတယ်သူ့နားမှာရှိနေဆိုရင်အများနဲ့ခေါင်းဆောင်ရှင်စိတ်ဖြစ်လာတယ်နော်ခေါင်းဆောင် type ရှိကြတယ်ဟာအချို့တွေကြတော့လဲနော်ဟာတဏ္ဍာန်ရှိတယ်သူ့နားနေပြီဆိုရင်တော့အများနဲ့ပျော်နေရတာပြုံးဖီးနေရတာဟလားအဲ့အဲ့လိုမျိုးလူတွေလည်းကျမတို့မြင်ဘူးမှာဖြစ်ပါတယ်။အာအချို့လူတွေကြတော့လည်းနော်အနေအေးတယ်။ဒါပေမဲ့နော်သူချက်တဲ့ဟင်းကကျန်တဲ့လူတွေချက်တဲ့ဟင်းထက်အများတော့ကောင်းတယ်။အာတချို့ကလည်းဖြစ်လဲချက်တဲ့နေရာမှာသူတို့ကစုကြည့်စုရှိတယ်။အရေးချင်းရှိတယ်ဆိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ်။အချို့လူတွေကြပြန်တော့လည်းအားကစားမှအရန်တော်ကြတယ်။အချို့လူတွေကြပြန်တော့လည်းနော်ကျမတို့
No, Belumla, Tanshi, Lode Niama, no, Ase, Kane Niama, no, Ning Tarinam, I am told Shiva, no, Tianetia Matunide, Swangide, Matunide, no, Skilde, no, Matunide, no, Gift, she is, or tomorrow, mean to Yara Chapari, no, tomorrow chance, I'm a little, I'm happy tomorrow, Chimis, Matunide, Suji Surine, a low toires, or tomorrow, mean to Yara Chapa. I miss raw, I am Uzo, the machine, you go, Mount Marigo, in a mere poem to a tomorrow, Payatic. You need papi be that very so ye, you need resource that you resource look pure it, not a ye and ye. A mere ya po yan to a ye and midi, gong jenny, aro piaka, timum waking grian, piaka, te at the tatima, te to be that shed. Hallelujah, amen, that was your means each in it. Your timum waking grian, a mere pite and a shiny grian, piaka, timui pala, almina to dear people, gonsare to dear people, chuewari to dear people, hallelujah, amen, capago pian county ming up, chesse puenda. Timum waking granny, you need a son that did suji sure, ala, you need a ye chin at timum waking tingle, tabby be dapted. That's how makes it. A mere ya pointer or tomorrow a pine pit. Payarking a tingle, papi be dazzle, a ye and miko, tabby be dapted. Hallelujah, amen. That's how teachers at him, Ale, ye sugar, duma, pure apchipa. Tima, ni no, di, she was a mere ya pointer, tomorrow ma, a years old, payarking a no, no, di, ability day, no, tomorrow, no, pyomai swain, a swan sari, you need a ye chinny, and a she day, so I was a years old, ti pointer lo abad. Ti on it tomorrow, long out la, lo me, long out debau, and I was tomorrow ga, benia ma tomorrow ye, no, a diga atale, so I was tomorrow, sharp we pointer lo at up, chipa. Hola, peniola canle. Ah, no, in it tomorrow got no, go, Pierre can pay her a sujizu, Pierre can pay her a no, a son sarigo, in it tomorrow got Balo Yamles, a mere ya point a dia, which tomorrow got I own side be much more two poor boy and low at a chipa. In it, Ubamali to cool, which map your batchin up your party, di Ubamali got all tomorrow, in a grey anile, no, tipida, Ubamali chitter, but not Dario, Joyin, then Bobima, no, that tema, no, Bobima. Tiyame a joshi me so chama yongji da phit par chu lo no ngin ro phat bu de paung min le no yong ne lait no a pye pyan ne zalan le phit par yong ne lait a pye pyan ne a kha ma yong ga ro no lait ne shin me so yin yong ga chi dau po shi de a pye tan ne hou la yin ne tu pye lai bi so yin no khna le tin ne no tan nya bi tan nya yauk nai ne lait ko ra chi ba no lait ga ro phit le chi dau a yan to bi ba no pyo me so yin tu khyi pan nai yauk nai phu yin twa tu a chain cha yi yu ya de tu a phi phi chin si be twa nai ne to Kanago, not to Tanta, to a Kongale, Lilu Laram Tibono, to shout at Yala, Poe, over the lunches, he shouted such a Madrian, Hala. I said Lalima, tomorrow, you know, a jabure, naughty, story got all, a soap up to got $9 or ye, ye, no, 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 worry, I she there, lake got $9. Chiba, Dinia Matima, the machine, you come on, Narigo, your petchin. You know, you only lay a peep yang at Kama, Yonga, no, Tuma, a son's up, pee nine, a son she do, nyale, tua, lola, worry, a machine, bene, lama, cana, cana, egg, a chain of billet. You know, a soma, lake up, bow and worry, no, lake up, chidoga, not the dolly, dame, nito, nito, and dame, papilla, lola, worry, and a asito, be bum and doare, Kama, you know, Yongo, jota, to be bow and worry, such a matter of it. Tame, diesel and lake, a yinga, or dilaw, a soma, chipa. Tame, diesel and lay, I don't know, masoma woo. No, I yinga tomorrow jawaja, Isel and Elamabe, so marble, no. Tame, diesel and which up yammy a sapu, your bachin up, chipa, no. But now say with Ale. Ah, the choile TV and Leshimava, the choile Matidia Leshimava, no. Pavi, yammy, and not have a quiet you for chipa. I miss what, Dina Mapatu, I less of him, no. Any young lady, a peep yanga, tomorrow near a paddock come, Lega nine worry, no, Yonga shong worry is on a Zalanga yet worry. The met Yamima Tia come, and a Yonga two shong worry the jump to be chin up, no, two no, two cheer up she, two pian wema, and nine yard thing yet done, Mayarita to machine at the Jamatuga, the Yama, Lego Piana Saint Call. Go lay ye, no, PK Yaga, Minanga, peep yang, no. Baba Pipi, Naga, no, A like the Jabong, at the Dima Tami like the Jam, no, not the Madri, Michelle like the Jama, Canali, A like that, Canali, A Pio, Dora, Bavin, Ninai, Dora, that's what did the cowman, Ninanga, and our car, Pipi, Hala, Pika, the cowga, and I show Harris, or did the cowdo, and no, the carpia, and Pipi, and no, go lays with Labima, no, no, there we are challenged that call up, did it? Anne, Lake up, since I was, huh? Nia Legua, no, but about the cow show me, eh? Bobby, no, a coup, Yamima Piana, so raw. No, they fame a pibulo to pure gong, pure line. Dabby met, leg up, okay, hobby, Mapian since I like only, so ma, no, no,
เออเวลาเลิกกับยองโง่เปลี่ยนเปล่าเลยอันนั้นยองก็เลยเขาพี่สบิตัวตัวเลยอันนี้เลิกกับเปลี่ยนเส้นทางเลยที่เขารอที่เดียวก็รอง่ายกว่าช่วงเวลาผมเขาบูเอาละง่ายกว่าตัวอันนั้นยาวตัวเล่าดอมาบ้าเจ้าในส่วนปีแค่แต่เขาก็ตัวช่วงทางเจ้าที่เขาตัวง่ายกว่าอันนั้นยาวเล่าดอมาถ้าเจ้างานเงียนตัวยามเลยงานเป็นรูดูหน้างานเงียนตัวยามมาเลยตัวแบบนี้เลยตัวเส้นทางเลยตัวเส้นเชนเลย ยี่นี่ตัวเปลือยมีดีป้าวยังเล่ายามเลยสุราก็ตัวเส้นสั้นเฉยๆตัวตัดที่ยาเลยอยากฟูชิตัวเลยอันนี้นอกจากยามาน้อยยองอับยังอะไรยองอับยังอะไรไปก็เลยเชนีบรูเลยงั้นเราน้อยยังตัวนับขับยามยามพูดเลยมีเรื่องพิบิลาลูลาบอยเลยไอ้ข้ามาน้อยเลิกกันเลยโอเคนิ่งใจนิ่งใจพูดยามพูดเลยเส้นขอเลยอยากทำงานเลิกกันเลยทำไมที่จะขังงั้นเราพยายามน้อยเลยก็มองมาพยายามเลยยี่เท่ามาพยายามเอาสุราไปเลยเลิกกันเส้นขอรับเชิด พี่แค่จะเข้ากันเลยก็มองเปลี่ยนมุมมิ้นเซ็งเกี่ยวกับอะไรเนี่ยที่จะเข้ากันหรอง่ายเนาะเซ็งข้อมูลมิ้นละขันเต้นเนาะเลิกกับเปลี่ยนมีอารมณ์เปลี่ยนอะไรกันมาโยงอ่ะเซ็งโซเซ็งตัวพี่มาเนาะท่าจะต่อเรื่องจะมาเราตัวอย่างรับใช่ปะที่สั่นเลยว่ามาจะมาพากูจะมาที่มาเชนิโกมาเลยกูเนาะเปลี่ยนเช่นนี้ส่วนใหญ่เลยอ่ะแต่เนี่ยก็ก็มองไม่เข้าบ้างเลยอ่ะแต่เนี่ยเนเปก็ยี่เท่ามาใช่ปะ แต่เจ้าไม่สวยที่กินเต้นเนี่ยจะมารู้ตัดตาเทมาเลยอันนี้ยากเลยดูเพี้ยพ่อยอ่ะจ้ะจะมารู้ตัดตาเทมากูเบิกกันหน้ามากูเบิกสู้เจสุรีอ่ะปุ๊บอ่านแต่เลยกูเบิกเนี่ยเป็นมากูกับปุ๊บมาเนาะเออเปลี่ยนมาเลยลงในเลยเนาะส่วนตัดที่สี่เลยยี่เดียวจะมารู้ยังปีนี้ปุ๊บมาสี่เลยส่วนจะมารู้ว่ากูโกรธชาพูดบุลูอัดอับเชื่อปะเลยที่กินรู้ตัวไม่ยากอ่ะบ้าจ้ามารู้สองช่วงนี้จ้าเดี๋ยวเลยส่วนกูยังอ่านแต่เนี่ยยากกูแบบ
တတာထဲမှာလည်းအလိုပဲကျမကခေါင်းဆောင်ထိုက်ရှိတယ်เนาะကျမကပြောဆိုပြောတဲ့နေရာမှာကျမပြောနိုင်တယ်ဟုတ်လားเนาะကျမ leadership skill ရှိတယ်ကျမ social ကောင်းတယ်ဆိုတာကကျမတချင်းကောင်းလာတော့မဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့ဘာလို့ရလဲเนาะအတင်းတော်ထဲမှာပါဝင်ခြင်းအဖြစ်เนาะလူနဲ့စကားပြောခြင်းအဖြစ်ကျမ social တွေကပိုပြီးကောင်းလာတာဖြစ်တယ် leadershipကျမမှာဖျားရခင်စုကြည့်စုပေးထားတယ်ဆိုတော့လေချင်းပေါ်လာတော့မဟုတ်ပါဘူးဟုတ်လားယနေ့ home sale လေးမှာတော့လူတစ်ယောက်နဲ့ကိုဦးဆောင်ခြင်းအဖြစ်တော့လူတစ်ယောက်နဲ့ကဒီ5ယောက်10ယောက်အယောက်50 100အဲ့လိုတဖြည်းဖြည်းနဲ့တော့လူတွေကိုဦးဆောင်ရင်ဦးဆောင်ရင်းနဲ့ကို့ဖျားရခင်ကခေါင်းဆောင်ဖြစ်ခေါ်ထားတယ်ဆိုတော့ကိုကျမရှာဖွေတွေ့ရှိလာတာဖြစ်ပါတယ်လိတ်လိုပဲကျမတို့ဟာယနေ့ပန်းနဲ့ဖို့ရအတွက်လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်ယနေ့မိတ်ဆွေဖျားရခင်ကကျမတို့လူတိုင်းကိုမတူညီတဲ့ပန်းတိုင်းတွေကိုဖျားရခင်ကထားထားပေးပြီးတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီပန်းတိုင်းကိုပန်းဝင်ဖို့ရအတွက်မိတ်ဆွေတင်သူများနဲ့ပြန်မဟုတ်ပါဘူး။ဒီနေ့တင့်ကိုတင်ပြိုင်ခွင့်ရံတော့ဖြစ်ပါလေ။ပြီးတော့လည်းဘာတုံးရမလဲ။ဖယားတကယ်ကျမတို့ကိုအားတာချက်ဒီနေ့အားဖယားတကယ်သူများနဲ့မတူတဲ့ဒီနေ့စုချေစုဒီနေ့အစွမ်းရင်ပေးထားတဲ့နေပေကိုကိုကိုတိုင်းရှာဖွေတတ်ဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်။မိတ်ဆွေကုန်းเจ้าမှာတော့နော်ယုံနဲ့လက်ပြိုင်ပွဲမှာဆိုရင်တော့ယုံနိုင်မှာတိတ်ချပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုသူဟာကုန်းနေတတ်တော်ဖြစ်ပါတယ်။လိတ်ကတော့ကုန်းပေါ်မှာဘလို့လို့အဲ့လောက်ထိတော့ပြေးနိုင်မှမလဲသူ့ရဲ့အာတာချက်အာတာတဲ့နယ်ပယ်ကတော့ယနေ့ရေနယ်ပယ်ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့တော့နောက်ဆုံးမှာလိတ်ရဲ့စိန်ခေါ်မှုကိုဘာဖြစ်လဲယုံကတော့လက်မခံမဲနဲ့တူထထွက်သွားတာဖြစ်တယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ယနေ့လိတ်ဟာယနေ့ရေထဲမှာဆိုတာတူနယ်ပယ်ဖြစ်တဲ့ကြောင့်မို့သူကကူးစရာမလို့တခါလေးရှိဆိုတယ်ဟလားဟိုဘက်ကန်းကိုရောက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်เนาะမိတ်ဆွေဒီကနေ့ကျွန်တော်တက်တာထဲမှာလဲယနေ့အမြင့်ရတော့တူဖြစ်ဖို့ရတော့ကျွန်တော်တို့တက်တာထဲမှာဘာတိရမလဲကျွန်တော်ရဲ့နယ်ပယ်ကိုကျွန်တော်တို့က join ချင်ဖို့လိုတယ်ကိုဖျားရကဘယ်နေပယ်မှာခေါ်ထားလဲဖျားရကကကိုကိုဘယ်နေပယ်မှာသူများနဲ့မတူတဲ့နော်ဆွမ်းရည်တွေစုကြည်စုတွေပေးထားလဲဆိုကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါကိုကိုကိုတိုင်းရှာဖွေဖို့လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်နော်အာမင်ဒါကြောင့်မိတ်ဆွေယနေ့ဒီနေ့ပထမဦးဆုံးအချက်အနေနဲ့ကျွန်မပြောချင်တဲ့အရာကပါလဲယနေ့အမြင့်ရတဲ့သူဖြစ်ဖို့ရင်တော့ဖျားရကကျွန်မတို့ကိုစုကြည်စုပေးပြီးသားမမွေးခင်ကလေးနဲ့ပေးပြီးသားဆိုအရေးဆုံးတည်ရမယ်တည်ုံနဲ့မလုံလောက်ဘူးနောက်တစ်ဆင့်ဘာလို့ရမလဲရှာဖွေဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုပို့ပြီးမှနော်ကောင်းလာဖွင့်ရတဲ့ကျမတို့ကိုယ်တိုင်ဒီနေ့ပြုစုပြီးမှကျမတို့ကစောင့်ရှောက်ပြီးမှပို့ကောင်းအောင်ကျမတို့ကတွေးဖွင့်ရတဲ့လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်ဟာလေလုယာအာမင်အဲ့နေရာမှာနော်ကျမတို့ဖယားခင်ကလည်းနော်ဒီဥပမာပြောတဲ့အခါမှာဒီနော်ဒီမှာငေသား၃ယောက်ကိုတဲ့စွမ်းစားရှိတယ်မှာတယောက်အခွက်50တယောက်အခွက်20တယောက်အခွက်30ပေးတဲ့အခါမှာတဲ့เนาะကျွန်တော်တို့နံပါတ်1နဲ့နံပါတ်2ကတူတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်เนาะအမှားကျွန်တော်ဖတ်စီခြင်းနဲ့အငယ်16ကနေကျွန်တော်တို့18 ठी เนาะကျွန်တော်တို့အတူတူကဖတ်ကြည့်ရအောင်
အခွက်90ကိုခံတော်သူတွေတွား၍ကုံတွဲချင်းကိုပြုတ်တဖြစ်အခြားသောအခွက်90ကိုအမျက်ရလေ၏ထိုနည်းတူအခွက်20ကိုခံတော်သူတွေလည်းအခြားသောအခွက်20ကိုအမျက်ရလေ၏အခွက်30ကိုခံရတော်သူမူကားတွား၍မြေတွင်း၌တူးပြီးလင်အရှိဤငွေကိုဝတ်ထားလေ၏တဲ့ဒီနေရာမှာသူတို့၃ယောက်ရဲ့လုံဆောင်ပုံတွေကိုကျွန်မတို့တွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ်เนาะပထမအဦးဆုံးတယောက်เนาะပထမဆုံးအခွက်90ခံရတော့တော့ကုံတွေချင်းကိုပြုတ်တဖြစ်တယ်ကြည့်အခွက်90ရတဲ့သူကဘာလုပ်လဲ business လုပ်တယ်အခွက်90ရတဲ့သူကဘာလုပ်လဲเนาะเนาะပြောမယ်ဆိုရင်ဘာလဲဈေးရောင်းဈေးဝယ်ပေါ့เนาะအဲ့ဒီအကိုလုပ်တယ်လို့ကျွန်မတို့တွေ့ရတယ်เนาะပြောမယ်ဆို business လုပ်တယ်တဲ့ပြီးတော့တော့အခြားတော့အခွက်เนาะဒီမှာအဲ့ဒီ business လုပ်တဲ့အခါမှာတဲ့အခြားတော့အခွက်90ကိုအမြတ်ရလေတဲ့ဒီကုံတွေလဲဆို business လုပ်တာဖခင်ကသူ့ကိုပေးထားတဲ့စုကြီးစုတဲ့သူက business လုပ်တဲ့အခါမှာသူအခွက်90အမြတ်ထက်ရတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်အမှလည်းအခွက်20ရှိရလူအခွက်20ရှိရလူလည်းအတူတူပဲ business လုပ်တဲ့အခါမှာအမြတ်ပြန်ရတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်အခွက်30ရှိတဲ့သူကတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုရင်အခွက်30ကိုခံတော့သူတွားရမြေတွင်းလိုက်တူးပြီးလေအရှိငွေကိုဝတ်ထားလေတဲ့ဒီမှာကြည့်ကျွန်တော်တို့အသက်တာအแทမှာအောင်မြင်တဲ့လူတော်များကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဖခင်သူတို့ကိုပေးထားတဲ့နော်စုဂျေစုတွေကိုယနေ့ရှာဖွေပေါ်ထုတ်ပြီးမှယနေ့အဲ့ဒီအရာနဲ့အမြင့်ရအောင်လုပ်နိုင်သွားတယ်သူဖြစ်တယ်။ယနေ့လောကမှာအသက်ရှင်နေတဲ့စင်းရဲတဲ့လူတွေချိုးတဲ့လူတွေယနေ့ဘာမှနော်အသက်တာမှာနော်အောင်မြင်ခြင်းနော်ကောင်းစားခြင်းကြွယ်ဝခြင်းအတေတင့်တယ်တဲ့အရာဘာကြောင့်မရတာလဲဆိုအဲ့ဒီလူတွေကဘာနဲ့တူလဲရတဲ့စုဂျေစုတွေကိုမတုံးဘူးရတဲ့စုဂျေစုဖခင်ပေးထားတဲ့အစွမ်းအစတွေကိုဘာဖြစ်လဲဘာမှအတုံးမချဘူးအစီလည်းမခံဘူးနော်ထောင်လည်းမတွေးတဲ့အခါမှာရှာလည်းမရှာဖွေတဲ့အခါမှာ तू ကနှုံရင်းနှုံရင်းဒီလိုပဲဖြစ်တယ်။နောက်ပြန်ဒုံရင်းဒုံရင်းဒုံရင်းဟလာဒီပုံစံပဲဖြစ်နေတယ်။တစ်နှစ်လာလဲ तू ကဒီပုံစံပဲနှစ်နှစ်လာလဲဒီပုံစံပဲဟလာသူ့ဘဝမှာငွေကြီးတိုးတက်လာလဲမရှိဘူးသူ့ရဲ့နော်စုဂျေစုတိုးတက်လာလဲမရှိဘူးဖခင်ကောင်းကြီးလဲပိုတိုးတက်လာလဲမရှိဘူးဒီနေ့အဲ့လိုလူဖျားတကမဖြစ်စေချင်ဘူးဖြစ်တယ်။ဒီနေရာမှာပထမလူနဲ့ဒုတိယလူကတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုရင်နော်ပထမလူနဲ့ဒုတိယလူကကြတော့နော်သူတို့ဟာဒီနေ့ဖျားတကပေးထားတဲ့စုကြီးစုအမျက်ရအောင်လုပ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ်။နော်တရက်မှာနော်ဒီကြောက်ပိုင်းကကျန်းစာကျွန်တော်မဖတ်ဘဲနဲ့ကျွန်မပြောပြသွားချင်တယ်။အောက်ပိုင်းမှာဘာတွေ့ရဆိုဒီအငယ်16မှာရေးထားတယ်။ကာလကြာမြင့်ပြီးမှထိုငယ်သားတို့ဤအရှင်ဒီလာ၍ထိုသူတို့ကိုစည်ရင်ယူလေ၏တဲ့။ဒီကာလလို့ပြောတဲ့အခါမှာအချိန်တစ်ခုဖယားခင်ကပေးထားတာဖြစ်ပါမိတ်ဆွေဒီကနေ့တင့်ကိုဖယားခင်ကလူတိုင်းလူတိုင်းကိုမတူညီတဲ့အချိန်တစ်ခုပေးထားတာဖြစ်ပါယနေ့တင့်ကိုဖယားခင်ပေးထားတဲ့စုကြီးစုတွေကယနေ့အမျက်ရပြီလားနော်ဖယားခင်ပေးရတဲ့အစွမ်းစားတွေကနော်ပြန်လည်ပြီးတိုးပွားပြီလားကြီးထွားပြီလားဆိုတာဖယားခင်ကအချိန်တစ်ခုရောက်ပြန်ပြီးလာစစ်မယ်အချိန်တစ်ခုရောက်ရင်တင့်ကိုလာပြီးမှမေးမယ်ဆိုတာတိဖို့လိုအပ်တယ်အာမင်ဒါကြောင့်ကျမတို့ဒီနေ့မှာရှင်ညီကောင်မတို့ကျွန်တော်အစင်တိုးတက်ကြီးထွားပြီးမှကောင်းစားနေဖို့လိုတယ်အောင်မြင်နေဖို့လိုတယ်ဖယားတကယ်နိုင်ငံတော်ကြီးကျေပြန့်ဖို့ရတယ်ဖယားတကယ်ပေးတဲ့စုကြီးစုအမြင်တုံးနေဖို့လိုတာဖြစ်တယ်ကာလအချိန်ကျမတို့ time ဖယားတကယ်အတင်းကိုပေးတဲ့အထက်မှာ time အချိန်လည်းပါလာဖြစ်ပါတယ်အဲအချိန်ထဲမှာဘာတွေပါတယ်အတင်းကျမ်းမာခြင်းတွေပါတယ်ဟုတ်လားယနေ့တင့်ကိုဖယားတကယ်ကယနေ့နော်ဒီကျမ်းမာခြင်းနော်တော့မိတ်ဆွေဟုတ်လားဖယားတကယ်အတင်းကိုအချိန်တတ်မှတ်ထားပေးတယ်အဲ့ဆိုကာလအချိန်ရောက်ရင်ဖယားတကယ်တေချာပေါက်တင့်စီလာပြီးမှယနေ့စီရင်စစ်တော်မှာဖြစ်ပါတယ်။အခါမှာနော်ငေသားတယောက်ကဗာရေးထားလဲဆိုတော့အခွက်90ကိုခံတော်သူတွေအချင်းကိုက်ပြီးအခြားတော့အခွက်90ကိုဆက်ကပ်လေတဲ့။အခွက်90ကိုဆက်လက်တခင်ကိုတော်ဤကိုတော်ဒီအချင်းလုံးနဲ့အခွက်90ကိုအပေးတော်မူဤအခြားတော့အခွက်90ကိုကျွန်တော်အမျက်ရလိမ့်ဘူးရှောက်လေတဲ့။90အခွက်ရတဲ့တော့ပြောတယ်တခင်နဲ့ကိုတော်ပေးထားတဲ့ပတ်စံထဲမှာလည်းကျွန်တော်အခွက်90ရအောင်ပြန်လုပ်ပြီတဲ့။ဝါးဟာလေလုယာမင်းပြောမယ်ဆိုရင်နဆနော်တိုးပွားအောင်လုပ်တဲ့သူဖြစ်ပါတယ်အရှင်ကလည်းတာထုတစ္ဆာရှိတော့ငယ်တာကောင်တင်းတင်းအမှုငယ်၌တစ္ဆာဆောင်ပြီးများစွာတော့အမှုအခွင့်ကိုတင်းလိုက်ငါအပ်ပေးမီတင်းတခင်နဲ့အတူစီးစဉ်ကိုဝင်စားတော်မူမိန်တော်မူ၏ဒီညမှာနော်ဖခင်တခင်ကအခွက်90ရတဲ့သူကိုယနေ့တာထုတစ္ဆာရှိတဲ့ငယ်တာလို့နော်တတ်မှတ်တာဖြစ်ပါတယ်နငယ်20မှာလည်း22မှာဘာကြီးတက်စားအခွက်20ကိုခံတော်သူလည်းချင်းကဲ့ရဲ့တခင်ကိုတော်ဒီအချစ်နှုတ်၌အခွက်20ကိုအပ်ပေးတော်မူ၏အခြားတို့အခွက်20ကိုအချစ်နှုတ်အမျက်ရတော်ယူလျှောက်လေတော့အရှင်ကဓာတုတစ္ဆာရှိတော်ငယ်ရာကောင်တင်ဒီအမှုငယ်၌တစ္ဆာဆောင်နေပြီမြားစွာတော်အမှုအခွင့်ကိုတင်၌ငါအပ်ပေးမီတင်ဤတခင်နဲ့အတူစီးစိန်ကိုဝင်စားတော်ဟုမိန်တော်မူ၏တဲ့ဒီကနေ့ဖခင်တခင်ကပေးတော်ကအားလုံးအတူတူပါပဲဒါပေမဲ့ကျွန်မတို့ဘလို့အတုံးပြုတ်တယ်လဲဆိုတဲ့အပေါ်မှာကြွာချသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အမှကျွန်မတို့တွေ့ရတယ်
Akuat ngasih ujarai tuan, nampak akuat ngasih yang belau dia. Akuat nasi go ujarai tuan, akuat nasi amiat dia yang belau dia. Akama Yesus apa orang, dah tu tisasi ngira kau suwi cimiat apa cipade. Di ni, elu dah tu tisasi dong ngira kau, no, payah tu kene adu season go winzah lor suwe segar. Payah pakai ni, cuma lo piao pun ada, cuma lo palu ya mula. Payah ni kan payah ni, no, suami ni, no, kena cuma piao, kena orang cuma piao ni, no, suami ni, ayat ni, suci suri gua cuma lo palu ya mula. Nampak tiga palu ya mula. Ini tengah suci suri bermasih le, tengok orang siapa pun luar tak siapa le. Pih nama ni cuma lo palu ya mula. Suci suri suami tadi ni, cuma tadi tu palu ya mula. Allah piao pun luar tak. Piao mesuji ini cuma lo gua ni ni lo pun luar tak. No, mian lo pulu ada, biar macam cecen lo pulu ada. Acho lo suci suri ya, matoin, tunggu alap siapa. Tapi cuma lo gak balu ya mana? Ini cuma lo gak mian lo pulu ada siapa? Oma tawar lo, payah ni kena teruk. Tengen pe cengbi macam belum long le, nasi tu bang, kena mula. Oma tawar lo payah ni cawla pe cengbi macam tengen belum long le. Acho lo jangan mian yang bu. Oma payah ni tengen tunggu pe cengbi macam, hala, tapi tengen belum long le. Cuma lo le, ini payah ni kena payah suci cuma lo mian siapa pulu le. No dia siapa pun macam orang lolo dekah mah, ni ni asal lolo bolu ada. Loka mah, lusa ni ni aku apa bela? Ni lah. Kecikah tak? Tua tua dekah mah, cuma lupa ni dekah mah, cuma lupa jangkai lah siapa? Macam ni cuma lupa lupa ni. Ni asal bolu ada. Ni ni asal lupa dekah cingu, cuma lupa mui bolu ada. Ini cuma lupa no ni asal ni speak gua cuma lupa dua bolu ada. Ada aku bahne tu le dia. Appointment time ni gua tu bawa bawa pun ada, lupa tak siapa? Appointed time. Oma, payah ni kena, no? Yesus kat Petrus call. Petrus, me, ngan awal ke? Lo pior ni kama. Petrus kat, okay, kuroi, light or light me. Tapi nak cek nenek langsung cek no light me. Aku, no, cek no mima ni kali ini, hala, si boy ni, yang zon lo baby macam no light me. Lo tu pior, teja bob Yesus kat nak dia call, call call lah mah. Hala, pior cek ni tu boka. Payah dan jaya. Tiap payah ni kena basuh Yesus pita, tibi soye. Ena ubalu sen, sangka bi lo ba. Nian sen sen lo pun lo ada. Hallelujah, Amin. Ini pion mesuai. Cuma lo sekuat sekarang pion mesuai. Lagu yang ada tu people lulu. Hala, cuma lo sekuat sekarang ni. No, cuma si boy lo, no, lo bawa lo outi, hala. Tapi le pion ni sekarang cuma lo cawu, hala. Lagu mu yang itu lulu, hala. Ayen song yang lulu ada. Baik le, niang song lulu ada. Ini lulu jawab ni apa? Kau yang kacau ni dia, kau mampah ayen si le, kau mampah suci suci le, so le dia. Tapi apa lulu ni le? Ni kui ni le. Nau ni ma, nau tebak kama. Mesuai timi ni mula usah cahlu ni aja bang. Tak apa lah dia, no. Ada cuma apa je le. Ini, lau ya yurai tu people lu ada. Ini appointed time untuk bapa bapa lu ada. Ini payah ke ale? Acheh ni kau ni melu pelan mau no. Kau ni acheh macam aku kah, lay lau tu lay lau tu lu ada. Uma macam aku bima bima soi no. Cuma ni dek kama, tu bapa lah. No, sesaat cina tadi ini ham leu bo no. Tapi cuma bima bima dek kama, mia kena piade le no. Piade cuma balu le soi. Milabi soalnya power, no, no di phone battery dekade tungtar eh, mil battery dekade tungtar eh, la, tu atun tar eh, komputer dekade atun tar eh, la, tu ni ame ar, kalau milarun tu ni ha, ke, milpi soin lo, milpi soalnya lo, tin benama mata tu ni lo, macam apa bu, biar cina terbuka balas, ini ni ni sen sen lo terpul lo ada, appointed time ni go terbuka pul lo ada, la, cuma roga, elo appointed time ni terbuka mampu dek kama, cuma ro buat mana, songsong apa siapa le, macam ni. Amin, yang jitu le, cuma apa je ni? Ini appointed time lo, dapat apa pulu? Allah lo dek kama, ini cuma lo nyanyian sesa, lo dapat lo ada apa je? Lo ya itu dapat lo ada apa je? Di aku ngasih ya le, doang, nanti aku ngasih, bahasa orang yang ni so tu ha, nampak dek je, tu suci super masih le so tu tibi je de, hala, kena cuma pion video, kui ada je, nape benia masih so tibi, nyanyian sesa lo pun, piar kita lo sih apa je? Appointed time lo, dapat apa pulu ada? Si Petrus ga, lihat si ni lo macam, yari ngari orang mah tabi mah terkari Yesus nak kau like dah. Dikehendak pula, ay ngari tu apa, yau meh hala, mida suruh ni bima like meh suruh, tu tu, nampak aku ini yau umur orang mati. Tapi ni ni sasa, lupa pun, lupa tapi pare. No, ini chance ada malay cuma lo cik ga. No, Elia ga, Elisha ga, no, larang mah kau. Ini wujud mah tembi like dah ni, terkari tu balu le. No, Elia nak kau like pun, no terkari, no nuari, leri, no payne, no terkapi bima. No lela cunci bawa solo semua, no tu nuari alungo, no tapi mana, no sudah buat lo bima terkare tu, no Elia yang aku lolo lagi, so cuma tu yang apa sih pan?
Hallelujah. Amen. That's how we say, Mian San Poyan, Lu Adapiba. You need Chimaruga, no Kukika Lama, Chimaru, Mian San Musa Chimaru, Jan Kede, Hola, you need Kiji, a Pian San Pini, that comma. You need Chimaru that I'm Piakan, Bira, Sujizu, Sharp we be, Chimaru, Joachin and Nepe, Chimaru Piakan, Pinhade, you need two chun and Nepe, Chimaru, Mian San, so a low low tapo, Lu Adapiba. Hallelujah. Amen. In an amen, nature paper. Never don't check out D. A quangasa yare dune, a quangasa yare dune, Pajamro, you need to run Nasara Amyako yare, so not quite the pishio pieta. Hallelujah. Amen. See why load that kama. Ye yam is with the cow, jabu de mula. No one's about see why load that kama, the tishi yam, a showing a kayam, hala, the tishi yam, hala, tomorrow is gari, jabuba. As a tomorrow abatin, payari, tomorrow pira, suji suri, let tomorrow, don't ye puyan, let tomorrow, the tishi buluate. Hallelujah, amen. We say, then the young round the machine, so Piakin thing with Niam, Pina, La Piakin thing, oh, no, say, thank the Alumimatea, Piakin, Yanetti, let the Alumetea, Mamola, the Yanetti, Alumimatea, Taunetti, or no thing, Taunchin, let the Alumetea, Mamo. No, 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 So you know, so you know, but I'm a bit so in that tapo, we not that this year, such a moral to your object. Palomle, throw no, throw Piakin, beat at it, no, the throw at the king, throw beat at it, we go, you need sea boil, go away, wave up, yes, young up yet. Business, load up your body. Wow, hallelujah, amen. That's how we say Piakin, think, Amuros, Amu, Korare, so let you need thing, Emily Twapo, Homesay Twapo, no, Kakari, Timpiare, Yema. You need a mietjam, hallelujah. You need think kaka, yinai. Dame, twan yama kaka, ten yinai abimele, a mietin by yamle. You need crypto and now like the Nyaso, Portola, Mapjede. Gons on Nyaso, I can eat Portola, Mapjibale, hallelujah. I mean, that's how we say, you need thing, 30 sheep went, low at Apjibale, no. You need more 30 machine who sent in, Pama Lobu. You need Luthatom Yanga, Pajamo, no, ye chinchi, ye dane, no, suje surego, tea, dane, Pajam, jima, maumina, so 30 machilo. Cuma apa biasa? Tetapi sih boleh, tetapi sih boleh apa tak cipar eh? Ah, disgapio nama lu no, hodai mula. Tapi mana leh cuma acing-acing biasa biasa. Tetapi sih ba, ini macam tu. Tetapi masih lo masih awal je. Ini tetapi sih ma ini tengah long time apa cipar eh? No, amu suro ini di aku ngasih ni nasehat ada dua payah kempera resu jisu. No, tetapi sih ni kong no kongwe le ping kongbiar jauh le business ko long apa cipar eh? No, amu suro Jema di bawah sini kau mah apa je? Tim pay ni pay mah, tapi mesin ni pay pun ni le. Biar biar checking lupa. Ini mesin, tapi sih bukan tu lo ada apa pun. Ini tapi kali pelan tak mah power apa je? So acurut ni yari mah le. Ini bawa gula leh terlalu ni ni tapi sih de, tapi sih bukan tu le lo ada apa pun. Jangan teh mah cuma lo no taman no teh mah cuma lo cium mesin, taman no teh mah cuma lo cium ada ludi awsi ye. Tu bawa gula payah ni pertama mah pay ni kama. Ini tu ada. Tin leh tin semua, no, belum juga mula, belum juga, sedih lah, boh, no, tu ye, pihon mai suruh, tu ye kang lu dong, tambah lu yang leh tati pan, no, cuma lu tambah lu utuh kanji, koma suruh, cuma lu tu jangan, cuma lu tu ye lah, pihon, tati pan suruh, belum dong tati si leh suruh, kerja tu suruh, mah pihon, tu bawa lah, sedih kan ye leh, tati mewah sih lah, pihon, wow, ada ramu terus ramu leh, no, cuma pihon mai suruh tu ye kang, no, tu ye kang, no. Ini siapa yang lupa kamal eh? Ini cuma roka, acuh orang nepe masuk ini, no cuma ro, dekai sun lupa mah, lupa yang terlalu, sun zabi lupa yang terlalu luat eh, cuma ro siaji ni cabu mah, no, no siazoro, no terus ya testimoni ni cuma ro cabu eh, no, cuma ini yuari mah, ini tu horror kamal, acuh ni so tanda ni chain ha, chain o kaya ni, hala, air ni mah, no, ini tu ya horror kamal, naioga ni nyemi mah, air lenda kainya ramal, no piami mah, lenda cabi mah, no, kereta ko yongji lah kan doa ni so cawu ni, no, ini cuma ro cabu Abu bah, no, ini cuma di, pada siapa bah, no, no, di mal, cuma le, nama mama biru bah, no, nengen cakap siapa jadi, no, terus tadi kan cakap, cuma nato ni kah mabah tu ya le, no, African stand, hala, ini nepe di tuar leka, tercaro lumiori ni ama tuar leka mah, lalat ini orang mah chain caw chain kaya le. Hola, teruga tenet ten, sinet sen. Ini nak kuda, kuku gaya juga ada. Neperi tuan yang mampel. Kereta go yongji lah kan itu. Kereta go no lude yongji lah kan apa. Teruk bawa kurang mampel. Teruk leh terlalu dek. Tati si jam yo, tati si jalan pade. Di ni di mana ni kau mampu apa biasa? Anjaya pun ada cuma lo elok tiga sunsa ye lah.
hala, sunsa yela. Oma, payare nangan or dratin, I already sunsa yela. Hala, hala, be makes in a payar can pay that sujisu. Hello, don't pu yela, Pemisanajiva. Jama alu piolo, no, or macaune a yanala, no, macaune niama, in a tatishipo pioni dam ho no, in a nale sechene, no, nale mumalo sechemu, tatishi is ready aga, payane sign in yama, tatishipo lure. Hola, tomorrow at dinner, tomorrow, no, at dinner, saga, sabi, tomorrow, the dinner, sala, at kama, tomorrow, the kaka, no, conference, events, the loaded kama, in it tomorrow, laka yaba, lakale, yam yare lakalamo, a laka, tomorrow, nizi, sazi, hola, in laka, yebo, mebo, la, kuetola, zibe, long not that people. The kaka, and tomorrow, no, alumin, and a baby, a sabo, baby, chenahari, tomorrow, doma, the payan knows all that kama, tomorrow, sabo, no, in laka, babo, yebo, babo, no, tomorrow, yet. No person at Tombora, much more of a sense of a go, alumnated after that. No Dizima, only poet, no April, only poet, Rachamar of Tata Kama, Tama, Tino Machia, a thin with the Nari, Doctor Mimiaga, young teaching at Lu, Bau in Jara, Chebar. That's all Missue, in a mere yapo, Lubamias or Kate in Chiabo, a mere yapo in Chamaruga, in it. Tomorrow, Piarkin, Pirate, Nepe, Machama, Tatishibulu. Hallelujah, Amen. Missue, think that the machine was in it, think, Jan came up your body. No, and tomorrow, no, Hata the Kulil, your bachelor, no, ah, Churro, no, Kong Lady, no, go take a Kamali, Papilla, Mapioe, Mapio, Kamali, a child, Kong Lazy, Bad, all up to day, Badang, the team she low, no, Taro, tomorrow, Hata, your own, no, in it, Payanica, tomorrow, paid her at Suji Zuri, you need Piakin paid her at Swanta Titi, Piakin called her in Nebema, you need taste of Yapo, you need Aumbo, Gamsapo, you need tomorrow Piakin, no, paid her at Suji Zuri, Chamaruga, Palo Yam. Tati Shishine, a tom chabulu at it. Tati Shishine, Yini, Yona Bulu at it. Tati Shishine, Tamaroga, Losam, Yebu, Lu Adapipare. Hallelujah, Amen, Shakarabase. Oh, Shanda Barabase. Peter Narku, Tamati Machine, Goma, Mari, Abe Biazi. In a tomorrow tata tema. Amya Yapu, and not no step four in a tomorrow Palopolo, Alessu, Yini Tamaruga, Nyampinago, a tom, Pupolo at it. Hallelujah, Amen. Yini Tamako and Lady at Yansu down, Papiso Tamaga. Luri got a young little kid. No, Timaga, a young baby, my Luria, Timago, Lena, Lena, she, you know. I'm so Timaga, a young little, no, Tima, a yansu down here, a pine tema, Yampinale, Pabare, a logo, season it to Jalon, I bought a low a miajigo, no, a chain to do my pina, I put a Yampinia too, low at that pipa, a mea ya point to a Yanlu at it. Jazz at Kumale, you know. Massins are the loo, Yam machine, a jang with Yitare, Jansale, Bara pipa. I come on, shimbying up, not to yet, boygo, lava, lo, corre, come on, no, I come on, she, Amma, she, there, no, Luria, Babian, be honest. Ma, no way, talo, no, tatam longa, no way, talonga, tachila, ome, shimbying, pick, corre, poy, mamala, ade, bull, or to a lump, pian, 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 pian. They get employing, any Sundance, they go, they chap, yabi, since Ajiba. Moe, can I in zone, balo, yara, eh? No, tomorrow, chia, am hola, toavima, lila, am hola. Hola, Arabima, tomorrow, where am hola? The man, Pinyane, do a pillar, where be ma? Chime, surrelude, she laps about. That's how much my abatin. You need to sort of come look him, Baloyam, I in so. You need Lila Polo at day. You need tomorrow, Chipolo at day. Hola, I in so. No, Sinsa Polo at day. Niango, Tomolo at day. Hallelujah, Amen. You need tomorrow, Louis Domimiaga tomorrow. Payan can pay that to get master mind, master brain ego tomorrow. Tombo, mini jar. To get to my abatine. You need the master brain ego. Tombo, payarka, aloshida. Hallelujah, Amen. You need Kababoma. You need to pansin de ya alo, pansin tare ya alo. No tomorrow, media, camera de, laptop de, hola. No, I watch de, I bet de. No tomorrow, yeah. No entertainment pit de yare, no Facebook de, go long. ကြည့်လိုက်ဘုရားနေလာလဲကျမတို့သူတို့ကသင်ခင်သူတို့ဘုရားခင်ပေးထားတဲ့အုံနာကိုများများအသုံးပြုလို့ဖြစ်ပါတယ်သူတို့ကများများစဉ်းစားလို့ဖြစ်ပါတယ်များများတွေးခေါ်လို့ဖြစ်ပါတယ်ကျမတို့တာမန်လူတွေကလေဘာမှမစဉ်းစားဘူးဘာစဉ်းစားလဲဆိုဒီနေ့ငါဘာစားမလဲဟုတ်လားဒီနေ့ငါဘာဝတ်မလဲဟုတ်လားငါဒီနေ့အဲနော်အလုပ်လုပ်တာငါဘယ်လောက်နော်လာခရရမလဲ လာတဲ့ဒီနေ့တရက်အလုပ်တလုပ်တယ်เนาะပျံစင်းနေဆိုရင်1000ရမယ်เนาะ3000ရမယ်ဟုတ်လားမြန်မာငွေပြောတာเนาะအဲအဲ့လိုမျိုးရမယ်ဒီလောက်နဲ့ပဲစဉ်းစားတဲ့အတွက်ကြောင့်လို့သူတို့ကညံကိုမတုံးဘဲနဲ့ခွန်အားကိုပဲတုံးတဲ့အတွက်ကြောင့်လို့သူတို့ဘဝဟာအမြဲတမ်းနောက်ကျကြံခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ဖယားရခင်ကသူ့ရဲ့သားသမီးတွေကိုယနေ့နော်ခွန်အားကိုပဲတုံးပြီးမှဘဝကိုအသက်ရှင်နေတူမဖြစ်စေချင်ဘ
Hallelujah. Amen. That's why I say, I'm not here for you. No, tomorrow, follow me. Amen. In the past, I have been doing a lot of stuff. Downfall, what happened? In the tomorrow, general knowledge, go. Tomorrow, knowledge, go. Tomorrow, attack. I need learn wisdom, go. To pop, pop, go. What happened? No, I'm sorry. Tomorrow, I'm not here for you. Tomorrow, I'm not here for you. Don't pull, what happened? In the, can I run? Tomorrow, pure, go. No, I will be. What are you doing? No, I'm not. I'm so touchy, be ma. What happened?ဟာလေလုယာအာမင်ဒါကြောင့်မိတ်ဆွေဒီမှာရှေ့ယုံကြည်လို့အားပေးပါစေ။မြန်မြန်ပို့ကောင်းအောင်လုပ်ဖို့ရတဲ့ကိုယ်ဆွမ်းစားတွေကိုနည်းချပါ။ Hallelujah. Amen. အမြတ်ရဖွင့်တယ်ကိုယ့်အစွမ်းစားတွေကိုနည်းချဲ့ပါဟာလေလုယာအာမင်အမြတ်ရဖွင့်တယ်ကျမတို့အဓိကတော့သုံးရမယ့်အရာကကျမတို့မိုင်းဖြစ်တယ်ကျမတို့အတွေးခေါ်ယနေ့ကျမတို့တင်ကင်းဟုတ်လားကျမတို့စဉ်းစားစင်ချင်နိုင်စွမ်းနေဟုတ်လားဒီအရာကိုကျမတို့ကစဉ်းစားစင်ချင်ဖို့လိုတယ်ကျမတို့တတတာထဲမှာအရန်ကိုကြီးမားတဲ့ဖရာခင်ကတော့လေရင်ကိုဖန်တီးနိုင်တဲ့နော်ဘရိန်းမျိုးဟုတ်လားနော်ကျမတို့ကားတွေစ
ော့မြန်မာပြည်သွားတဲ့အခါမှာကျွန်မအချို့လူတွေကိုတွေ့တဲ့အခါမှာလေစိတ်မကောင်းဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့နှစ်ပေါင်းများစွာသူတို့ကဒီပုံစံပဲ။နော်နှစ်ပေါင်းများစွာသူတို့ကနော်ဒီလိုပုံစံလေးပဲဒီဈေးပဲရောင်းနေဒီပုံစံလေးပဲအခုပြန်ပြီးမှကျွန်မကနော်10နှစ်ကျော်သွားပြီပြန်တစ်ခါပြန်တဲ့အခါမှာလဲသူတို့က the same position the same income the same image the same thing ပဲဘာမှမပြောင်းအောင်ဖြစ်တယ်ဒီကနေ့တကယ်နှမျိုးဟုတ်ကောင်းတယ်အချိန်သာ10နှစ်ကြာသွားတယ်ဒါပေမဲ့ဘာမှမထူချားလာအောင်ဖြစ်တယ်ဒီကနေ့ကျွန်မအားပေးပြစေအဲ့လိုမထူချားတဲ့သူမဖြစ်ပါစေနဲ့နော်အဲ့လိုနော်ဘာမှမထူချားတဲ့လူမဖြစ်ပါစေနဲ့မိတ်ဆွေဖရားတကယ်ကျွန်တော်အမျက်ရပြီးမှကျွန်တော်တို့ကိုထူချားတဲ့ဘဝကိုတွားစေချင်တာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ဒီမှာရှေ့ညကိုမောင်မတွေကိုဝေါဟာလေလုယာအာမင်ကျွန်တော်တို့အုံနောက်ကိုများများတုံရအောင်ဉာဏ်ပညာကိုဖျားဆရာနေတောင်းရအောင်ဉာဏ်ပညာနဲ့ကျမတို့ဖျားတကယ်အလုံးလုံးတက်စေချင်တာဖြစ်ပါတယ်ဖျားတကယ်ကလည်းဉာဏ်ပညာရှင်ဖြစ်ပါတယ်ကျမတို့ကိုယနေ့ဉာဏ်ပေးထားတာကျမတို့ကအဲ့ဒီဉာဏ်ကိုအတုံးပြုပြီးမှကျမတို့ကအမြင့်ရအောင်လုပ်ဖို့လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်အခွင့်50နဲ့20ရခဲ့တဲ့သူတွေကယနေ့နံပါတ်1အချက်ယနေ့သူတို့ရဲ့နော်တော့အရေးချင်းစုကျေးစုတွေဘယ်မှာရှိလဲဆိုတော့သူကရှာဖွေတွေ့ရှိရလို့ဖြစ်တယ်အဲ့နံပါတ်2ကသူတို့ရဲ့တရားထဲမှာကျမတို့ဘာတွေ့ရလဲဆိုရင်ယနေ့သူတို့ဟာappointed time နော်ပြီးရင်သူတို့ကနော် appointed time ကိုတဘောပေါက်ပြီးမှလက်ဦးရယူတဲ့သူဖြစ်ပါတယ်အလုပ်ကိုမြန်မြန်ဆန်ဆန်လုပ်တဲ့သူဖြစ်ပါတယ်နေတုံနေတုံနဲ့အလုပ်လုပ်တယ်မဟုတ်ခင်းနဲ့အပြိုင်ခင်းနဲ့အညီရင်းနဲ့အလုပ်လုပ်တတ်တဲ့သူဖြစ်ပါတယ်နော်ကာလအချိန်ကိုရင်းနဲ့ခွဲခြားတတ်တဲ့သူဖြစ်ပါတယ် hallelujah အဲ့လိုတင်ဖြစ်ပါစေ hallelujah အာမင်နံပါတ်3ကပါလဲရင်းနဲ့တတိရှိဖို့လိုအပ်တယ်ကျွန်တော်ခဏပြောတယ်မလားတခါကကိုဘွားနဲ့အလဲထက်လို့ရမယ်เนาะတတိမျိုးတော်မှာကျမတို့ကကြိုတင်ပြီးမှစတင်ချထားဖို့လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်เนาะအဲ့ဒါဆိုတော့ပြောချင်တဲ့ဘောကပါလေတတိရှိဖို့လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်ဘာကြောင့်အချို့လူတွေမအောင်မြင်တာလဲမကောင်းစားတာလဲဆိုရင်နဲ့เนาะတတိမရှိလို့ဖြစ်ပါတယ်နေမိတ်ဆေတတိရှိဖို့လိုအပ်တယ်တတိဖန်ကခရစ်တော်အတွက်ဆိုရင် तू အဖို့ခပေးရတာဖြစ်တယ်နောက်ဆုံး तू တည်သွားတဲ့ခါမှာဘာလို့ပေါ်လာတယ်เนาะယနေ့ပေါ်လူကယနေ့တကယ်เนาะ तू သူ့ကိုမြင်ခဲ့တဲ့သူဖြစ်တယ်ပေါ်လူကခရစ်တော်တဲ့စိတ်အားကြီးရဲ့လူတယောက်ပြန်ပေါ်ထွက်လာတာဖြစ်ပါတယ်เนาะတကယ်တတိဖန်ဟာဆိုရင်တတိဖန်ဆိုရင်ကျမတို့ကျမ်းစာမှာဆိုရင်ကျမတို့ကြည့်မယ်ဆိုရင် तू ရေးကောင်းအနေနဲ့စင်းသမတ်ထားခြင်းခံရတဲ့သူဖြစ်ပါတယ်ကြည့်တတိရှိဖို့လိုအပ်တယ်အမြင့်ရဖွယ်အတွက်မိတ်ဆွေတင်ရင်းရဲဖို့လိုအပ်တယ်ယနေ့တင်လှုပ်ရဲဖို့လိုအပ်တယ်ဟုတ်လားတင်เนาะ
ကျွန်တော်တို့ကလုပ်ချိဖို့ရန်အတွက်နော်ဆုံးဖြတ်ချက်ချထားဖို့လိုအပ်တယ်ရှုံးနဲ့ငါလုပ်ကြည့်မယ်ဟုတ်လားငါမျက်နဲ့ငါလုပ်မယ်ဟုတ်လားကြိုတင်ပြီးမှစဉ်းစားထားဖို့ရန်အတွက်တင့်စိတ်နှလုံးသားကိုပြင်ဆင်ထားဖို့လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်နော် ไม่สวยเนี่ยปัญญาก็ยังเยี่ยงจริงๆกระบะมาผิดลาได้อย่างอาหารลงอ่ะอตุ้ยจังผิดไปขนาดเลยจังมาเปียวเนาะกระบะมาผิดลาได้กุนโดดิไต่ดิอเมนซงตาวาดิฮล่ะเนาะจังมาพวกก็ดูไบမျိုးကိုကြည့်ပါเนาะดูไบမျိုးကเนาะเต้ดิပဲအရင်ကဟလာเนาะดูไบမျိုးကเต้ดิပဲဘာကြောင့်မို့တလောက်စီကားတဲ့မျိုးလူတိုင်းသွားနေခြင်းတဲ့မျိုးเนาะดูไบနိုင်ငံသားဖြစ်ခြင်းတဲ့ဒီဖြစ်လာ เนาะอย่าซึ้งเยอะเลยเนาะดูไบก็ตีสอดเลยเนาะดีหลุปกวยอาจารย์ก็จะมาเปียวเนาะจี้เนี่ยคํามาตัวอ่ะติงกิ้งไม่ผิดไหนเนี่ยอย่ากูผิดลาพ่อยันด้วยซึ้งซ้าท่าได้ดูผิดนี่รู้ผิดเลยอ๋อหาเลลูยาอาเมนี่ไม่ผิดไหนเต้บ่มาไอ้ซ้าบ่ก็ไม่ผิดหรอกだแม้ตัวไม่ผิดไหนเนี่ยอย่าบ่ผิดลาพ่อยันด้วยซึ้งซ้าไม้ตัวเนี่ยอตุ้ยขอติงกิ้งอ่ะไอ้รอบที่เยนี่โอเปนผิดนี่รู้ผิดเลยจี้ป่ะเต้บ่มาบ่รู้
เนาะเปียงไม่สนผ่าวะยินนี่ตู้เนี่ยไม้ผ่าวะก็ยังญิ่นหลุผิดไปเลยยินนี่ไม่เสร็จไม่ผิดနိုင်တဲ့အရာရှိလာဖို့မဖြစ်နိုင်ရအရာဖြစ်လာဖွယ်အတွက်ยินนี่သူဟာยินนี่ตาမန်လူမဟုတ်ဟလားยินนี่ဖျားဆရာနေညံပညာยินนี่ရထားတဲ့သူဖြစ်ပါတယ်ညံပညာဖျားလူတိုင်းပေးပြီးသားပဲเนาะယုံကြည်သူလည်းပေးတယ်မယုံကြည်သူလည်းပေးတယ်ဒါပေမဲ့တုံးတဲ့လူပေါ်မှာပဲကွာခြားတာဖြစ်ပါတယ်မိတ်ဆွေတုံးဖို့လူ
ini cuma ruga ayin, ini cuma entertainment cime, no zakat cime, hala cuma Facebook cime, tu ini, cuma ru ada cima, ku biar kem pira suci su, belum nyecem le, belum pukau lom le sa, senjaya mah, dah ku tu ya mah, hala, macam ni ni ya, macam lapoi ni cuma ruga cim baby dah tu ya mah, tapi cuma ruga dah matau. Mai, cuma dia bring umat tua mana, cuma dia, tapi yoga, tapi tung, long ni dia kah mah, cuma dia, naja cengkeh dapat sedih, naja cang mesui, apa biasa, ini cuma dia terasa macam, cuma dia thinking ni, boleh ya, boleh apa, senjaya, boleh, naja sih boleh dua luar dapat sebari, naja, nama ngaca ni dia, baca, amnya aku nasa aku yakin, nama ngaca kalau balai sui, ini cuma dia, naja macam siapa yang long ni sura senyo, naja, awam yang long ni sura sen, panjat halu sedih, Hallelujah, amen, mesui, luar le. Cuma lo jangan sahaja malah sibuk dah pade. Tiung ciri naik, tiung naik, pisse. Hallelujah, amen. Tiung ciri ni, ni tiung naik, pisse. Macam, awmian aw lomai suh bima, tuir le luar lo awmian bila macam, hala. Awmian le awmian mabo, ma awmian le ma awmian mabo. Ada luar show bila macam sahaja ni, no. Ada awmian mabo, no. Oh, tuju kau ni ni, no. Kau malah ni introduce, no, introduce sampai kau ni, no. Propose to me looking ni, ah. ย่าอะไรย่าบอกไม่ย่าอะไรไม่ย่าหรอกฮัลโหลเอ๋อแล้วตลกมาเราตีชาวบ้านไม่ย่าอ่ะสร้างเรื่องโชว์มีดาเป้เนาะพยายามมาพยายามเข่งเรื่องโชว์มีดาเป้แล้วตัวเองรู้ฮัลโหลไม่ย่ามาพิเศษปลายสายมาพิเศษฮัลโหลงาป้าวมาพิเศษงาสู้ย่ามาพิเศษสุดตัวเองได้เลยว่าตีชาวบ้านไอ้ปานนั้นตีเอาไม่มาพิเศษพอพิสูจน์ตีเองเอาหน้าตีเองสิ่งนั้นลงกากาเอาไม่เนี่ยพิเศษตัวจังอภิมาเลยเดี๋ยวเอาไม่มาพิเศษ Hallelujah. Amin. Tapi cuma tiga ini, mati tiga ini, cuma ruang amir ada, ada agak dundu ini lah. Hala, amin. So dundu ini sebab itu nak usulang pupa amir lolo down lama. Then tiga ini, mati tiga, no air ni amat cuma amir kuat dalam siapa. Acheu reka apa file? Macam ni aku, no, macam cuma le, macam lama apa, no, eh, alam ini tu ini ramah macam lama. Amir main sura yau, cuma tema, api wah teh habul luat. Ini cuma kurang ni, amir ni, no, cuma pikir terlalu macam ni makau ni cuma so, tu lagi, no, pihon macam ni, segi mana, mati mata, segi cara yang si, ha, ni makau malah, ngah belut dia hoan ni, ni makau ni cuma jangan sah belut dia hoan cepi ni malah, la, ni makau no, no, pihon macam ni, kuang macam siu, no, sahaja segi macam siu, ngah belut, no, pihon muka, no, dia kau senang ni macam, kau dia pun ngah belut ni malah, so, tu dia ni aku pun lah, tapi cuma pihon pihon ngah mati ada, atas sini kita jangan pihon yang aku, la, ngah macam mana, kena we, ngah pihon Jema le, so cuma masalah ni cuma sah le, no cuma kuku jema atau cuma biar mima apa file, kau use side, no apa file, cuma biar macam, awam yang melu, sok sok song biar tabu lu le, sok pain biar tabu lu ada apa file, no sama sah le, amian yang biar bar le, make a church lu melu, make a church lu melu biar kau, cuma lu le, no, atenoh ya awam cuma lu ni tanya kau mah, atenoh mah, biar kempen hari, you buy mah, cuma lu you buy apa file.
พยายามจะมองเชื่อไปเลยอยู่ไปยังไงย่อเชื่อเพราะว่าตัวเดิมมาเลยย่อเชื่อยู่ไปยังพี่ป้าแต่เจ้าจมารู้ตั้งตั้งนอกาเลยเอ็มเนาะดีเอ็นเอชีบีดาพี่เด็กเนาะอ่ะเมกะเชสต์ลงไปเมกะอันไวดิ้งเนี่ยตัวมันรู้เปล่าจมารู้กาเลยไปเลยเมกะเชสต์มาเสกเข้ามาเมกะเชสต์มาตียาโฮเลยดูพี่ลามะเมกะเชสต์กูเนาะยี่นี่ลิลลุกเดียดูพี่ลามะสิจมารู้กูรายงานเลยเนาะเอลูกเสกเทมายี่นี่จงเสกไปยังพี่ท่าลามะพี่เด็กแต่เจ้าไม่สวยเอาเ
shire niya ni nga aswa jama nga loo me loo chima roo ka saik paimpia thabo loo ade dhamma talen tenya aung mi ma phipa aung miin chen suwa ka apie ma ma aung mi mi ke tenya saik nalong atuin thay ma aung nao thay ma atuin ta thay ma dna kwa aung mi na jubshin niya ame hallelujah ame yini mixi yini ay achi namba nga cha karo mixi ten saik paimpia thabo loo ade nga amnya yare jubshin ma payar ken nga wo ta yap ya mi ma no achi shu chua payar ken ne chano chama tuire kama payar ken datu tisa shire ngay da gaung tenha amu ngay na tisa shire amu ji acharo amu go tingo pia aname lo pio chin khayare jubshin jime chama roo ka tuapo loo ade jubshin Hallelujah. Amen. In each mother, she knew come on Marie Cooper. The Echang Nachaga, a quangazian, Nase Yala, a quangaze, the money, a quanase, the maga, Nasa and Yapuin, Truma, Dia, Tema, she be up to this tomorrow, Nindu Yarapiba. Jane Ayari, Amyashi, Amechma, the long Majma Yizo, Pilbachin, Apiba, the judgment of the Tatemale, Amy Yapuin, to tomorrow at the Tatema, Pinyare Sana, Shibulu Ade. Jema Kurale, Pimyare Sana, Shipuin, Coco, Amyan Trainer, Coco, Edia, Dredgema, Sana, Shiripit, Jema Pure, Kabawa, Banang and Shire, they are going on. Okay, they are going on and you're counting them up here to Piam, Jema Kuran, Jinare, Pioto, Halajama, Teno Gurale, International, Church Pit, Taja Jamaruga, no, Piomeso, Media in it, Amy, I told Pau Rapide, Hala, Luri Pau Miaz, or County Yawa Jamaro, that they can wing out, Hala, no, Jamaro, Zoom down in Puine, no, training in Zunga, and I look at Nanga de Galejma, impart. Look, see that. Look, in part, lonely. Acuso, tomorrow counts on his, you know. No, the nine and eat the nine and twine. Hala, tomorrow, and now can invite to go lining up. Shit, what is it? Timule, you need. Then up a child time to be that lunary county yard teachma, twas each and up today. I mean, that's how much tomorrow. I'm near yard to people, pay a lucida pit. Not so near Ali Uchia. Any near Ali Chi tomorrow, a song to match about it. Not the young near Abono, the young near Agaro Bapilas, we in Tuano. I engage on Nessalia and Chimachimis, which more to yard. A quarter say who cannot do the chinka with cane, corodi, cano to pity need, come a sign of pure a yena, ye come a piamatero a yena, so think that digo, chino tiwe, chow door chow. A chato to a coro eat me, a quarter say go, me nine, what a baby, a coro e osa, she body who shall eat, a shinale, so ye be wrong era. Nari, come a sign of pure, a yenai, ye, come a piamatero, a yenai, sutain di good in thee, di male. Mamwe go poisa letto, a yami go, a yami, toto elling, apian laro, a car, we yenne a togo yana, toja, a quarter sego, a quarter sego, toto ilama noja, a quarter yashiro to a peja, a chamuga, a chin to the yata, toto night, joy watching. Toto night. Toto night, you are peace on Chinga, Beomi, a chin duty singer eat, Toto night, she didn't yarrow be no lamey. A tomb yarrow, tongue a dog, mo jui chin, and dark head chin, she up, being a yet, ma my tedo, ninto, chalai jau, see, domi, wow, pia, piat, no? In a joy, piat, can up yet, eh, hala, in a loaded do, piat, polo kind, no, be kept, grace time, alasamasa, piobare, no ego, hala, no tomorrow, no, they was out kind of chin, I need a look kind of, no, ya, not only. Nana Rapia Polo Kinala, Trace and Letimorema, Acolo, no, Colaba, Teva, Nazi, Long Nine to Piapolo Kine, Pajangle. Yat the Lupiatan Pajang Pupiale. A swan shilo bit, a swan or tono pit. Dignity machine you go my mari abit. Did quite the same yard and me dagali. I in zo, two Pajanglo. A mere yaw Molodales, when number did two at that time, Machama, mean to ya, do ya a twig hoga, yene a yan name of your party. Do a twig or blue sinsale. Ha, Nagaro, no. Asha will look at Tava, no Pama take me look down. That's among Asha, look at Nala Malala, take me to Chaba, no channel, Miala Asha Lonely Jarab, eh? Eh, hello, do you look at it? Alam, Chola, I'm a sellida, Lonida, no, at the Ahora, a child who did a sellida, Maro, and my belly, the Anasir on Shida. Along at the Kadri Masakata, along at the Kadri Mloda. I love to Matin Shaba, Nga, sellida Masakato in Le, Nga Pama, no, to Shapila, Mamma Hoba, Wugwa, so be, hello, do you look at it? Luali, go to a call mood, I go a little bit. The way you think, the way you act, the way you think, the way you do.
Hala, the way you think, the way you say, then pure the dying thing, or then tweet the dying thing, pure it, then tweet the dying thing, look there, then tweet the dying thing up, pumu, chinchet, need an upset. That's how they say, they are three comu, wash blow polo, wash, sage or polo at it. Crypto come a yakin, watch more, my saka, blue let. Hala, tomorrow crypto me yakin, my son, I rubber watching down in my mobile, Naro County Yama mobile, Naro Alutama Piava, and Naroso English, Amatana in Babu, Narubawa, Lelo La Saba, and Narubawaka, no, oh, Taman Babelo, tweet a yarigo, tomorrow, wash, crypto, tweet on it tomorrow, sage or tense, and you loot the people, lure. လူတော်မြတ်ကကဲတင်ချင်းတော့လက်ခံရပြီးသွားပြီဒါမဲ့ကျမတို့အတွေးခေါ်အသက်မပြောင်းတဲ့အကြောင်းလို့အတွေးခေါ်ကိုကျမတို့ changes မလုပ်တဲ့အကြောင်းအတွေးခေါ်ကိုကျမတို့နော်ခရစ်တော်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်နေ့စဉ်မစေးချောတဲ့အကြောင်းကိုကျမတို့ကဒုံရင်ဒုံရင်ဒီလောက်ပဲဖြစ်နေတာဖြစ်တယ်မိတ်ဆွေအားပေးပါစေကျမတို့ရဲ့အတွေးခေါ်ကိုပြောင်းရအောင်ခရစ်တော်အဖြစ်ခရစ်တော်မူငါတတ်ဆွမ်းနိုင်ခရစ်တော်
ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ကဘာကိုစဉ်းစားလဲ Tuga ishida nenele nga da no tida nenele ne pama ma pshe pabu kwa nga pama ma lokta pabu kwa nga ye pesa nenele nga palo miao nga ma lok nai mabu kwa lo tui lo pshe a lungwe te le nga nga cheta sebe te me nga ala we te me ala nga pama le siwa le ma lokta pabu a lo tui lo pshe yeshu a yishan sik so le ra a chema tu number tiga a lo tui lo pshe tui le lo a lo tui lo tu pama ma lokta pshe me swe chichima pipo yendo sana shie lo ali tui kriya chichima tui bi lo wile le ta kong ngai lo da pshe ဘာကြောင့်တချို့တွေကမအောင်မြင်ချင်တာလဲဆိုရင်ရင်းနေသူတို့ကနော်သူတို့ဘာဖြစ်လို့မအောင်မြင်တာလဲဆိုရင်အချို့လူတွေဘာကြောင့်မအောင်မြင်တာလဲဆိုသူတို့သွေးကြရနေသူတို့ကအောင်မြင်ဖို့ရနေဘယ်တော့မှမတွေးအောင်မြင်ချင်စိတ်လဲသူကမရှိလို့ဖြစ်ပါလားမဆန်းပါဘူးဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒါကျွန်မအားပေးချင်ဒီငယ်သားကိုနော်သူ့တခင်ကအရင်စိတ်ဆိုးတာဖြစ်တယ်ဒီမှာနော်ဘာဖြစ်လို့သူကအမျက်ရအောင်မလုပ်တာလဲဆိုမ
ဒီနေ့ကယနေ့စုတော်မတောင်းပြောမယ်ဆိုရင်ယနေ့ကျန်းစာတော်မဖတ်ဘူးဟုတ်လားဖခင်ကောင်းကြီးပဲဟောဆိုဝေးဟုတ်လားမဲဆိုရင်စုတောင်းဖို့လို့ကျန်းစာဖတ်ဖို့လို့ဖခင်နိုင်ငံတော်အစေခံဖို့လို့ဒါမှဖခင်ခင်ထမလာတဲ့ကောင်းကြီးတွေခံစားရမှာအဲ့ဘေးစစ်ချရတဲ့အရာလေးတောင်မှတင်မလို့ချင်းပြင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တင်ကောင်းကြီးမရတာဖြစ်တယ်ဖခင်ကလမ်းလေးတကားတွေမဖွင့်ပေးတာဖြစ်တယ်
ha, ngam piao, kanan, no, ngam wait the lame, hala, sasari masa, ngam wait the lame, hala, no, chama jama, viso, chama tapama, tomi a lia, chama, no, ema, what all loaded, no, nai what, moe minute lazy, chama, is siloed. Aku chama, no, kiene piano, lopia de la, chama pian nigam, chama lobby, not tapama, tomi a moe lia, do chama, nai what loaded, ma piemu, no. Jamaisoin, Zadi yang lo pina bo, jami Yesi ma, ini mula sampai ni, cencam mana mula sampai ni, pina mau yau sok kuhu ni le, tapi dia lupa ni, lupa ni, lupa apa je, pina mau yau, ini, nama tiga lo, no, ini, no, di, ngira, kau tu sel yau ngira ka, tu ya tu iko mugu, ma piang le lo je, ngah lo ni mama hub bau ku, ngah nene be ngah, lo ting ngah lo le barang mama tisha bau ku, ngah sum tau le mati tau bau ku, sum apa je le. Popo yo yo ni tu, elemu tu ikhlas jangan biar. Nampak ni, ini pin ni, semua tahun cemu. Tapi kerana pion tu pasang akuat saya rau tu, kenapa? No, di mana kim biar dulu balik. Puisi alat cepat jangan macam ada leh. Puisi alat cepat alai leh. Komlo naik tu lo naik tu, tu pi tu lo kai lah. Tapi so ini, no ayin ni atu ya me lo jangan sama ira, macam atu bni alu cina. Ah, luri alu cina, luri no no pama malu tapi atu lo cina sebab dia penata sura. Pama pasang dah suja leh. Pemah bayar le, atau ya, tapi, no si boy itu dah lalu, no no api lo pe, amnya yam le, tapi tu aro amnya yam ni le, nenek liar a boleh no, tapi payah apa je na, amnya malu ni no, mana nenek liar niang lo gua, hari mula, no no mapiao le bu, no tiaya kain no, ti mapiao le no, mana siya kain no mapiao le no, tiaya kain no, no ti malu lo ni no, no nasi tong siya kain lain lo ni ni dia, payah mula mana lo ba. Macam ni, alung way cici mak tebo, payah dekina, no, ni orang mana, dah macam ni, alam alam ni nama, no, tiada tarat cima, 20%, 30%, ala, 50%, telu yer, alam lo, lo ba, ayengira lo am lo, macam lo, payah dekina tu, seksual pi dek, macam ay luria, no, aku tu sega yer itu, macam amnya mayar aso, suci suku, atau macam nyuk thari tu pi dek, pi om macam ni, payah dekina tu berasa suci suku tu tiri, dah macam tu malo.
cemaroh, acuh luri, cemaroh, amu lor temale, tu iya barai. Acuh luri, sekarang piao tore, no, kang samu si de, lauta de, tapi payahnya pada itu baham lauchen, ala, yeshe tu mesin sabu piade. Kena tak asin dia buat senjara kama, ini payah kena kau cuci belu, macam apa dia? Acuh luri aja, payah kocar le nepe mama, lupa ni, payah mac kocar nepe mana, no, shalom ni, hala, eh, ayah pui le bapie la le soin, amian macam ni jupie dia, cuma piu si, macam si tengok payah kena, atang suji semua payah ni, mac payah buat suatu tengah cuma suwan ni, no, hala, bapa le kau cuci belu mau bau, hala, tengok ayah nepe mama kocar buat soin. Alam lalu, cah lalu, cah di awam ni, hala. Cuma tu le, kau nepe kau tipu lalu, hala. Cuma tu, payah kau korai nepe ne, wadana parai, mutu no, ala tipu lalu. Ah, cuma le, wadana parai so, cuma tu cipta orang dia wadana apa, tapi dia cuma payah ni, no specialized ni ne korai ni amau ba. Cuma payah kau korai ni amu ros amu ni, tapi cuma yang meja je, tapi cuma dia aku cuma. Atung konsai lalu deh, achei 100% baby lalu deh. Ini cuma warna pare ya gua, acho achei nengeh be cuma atung pula pade. Koko koko le cuma tiada pade. Acho dia le koi kocin gua malau pade ne apa le? Acha ya lain lu ne luci le. Aduh le awam mau. Piyar kaya tu anu pinya korah, anu pinya wa taisong ya allah ba. Piyar kaya tu siway korah, siway ma taisong ya allah ba. Amnya ya allah ba. Ini piyar kaya tu no media ba ma korah, media ba ma amnya ya allah ba. Piyar kaya tu ini no pegan cima piyar kaya korah, mnya pegan allah ba. Piyar kaya tu ingli korah, ingli ma amnya ya allah ba. Selam mountain ma, pegan nama masuk. Piyar kaya tu tarik niya ma amnya ya allah ba. Acuh a piyar kaya tu piyar suji zoom atau mana hotel jang. Didiya jang, nampak pelak, kau kocin, kau lain mahu bayar ni, shalom ni, dekat nampu kau ni, ada tak ciri orang, no, bawa matu cahala, alam macam apa sih ni, apa biasa sih, payah korai nebe mah, tayson ya allah bah, bi ni macam ni, tangjau macam ni apa sih ni, no, acuh luri ya, tangjau teh mah, jah ni luci, no, cuma lo cuit ni ni, tuh bukan mula, oh, balai tu ye kesal eh, ay, wan wan ni leh ni nama ni, cuit ya bi deh, payah yau ni, so payah yau di mana yau ni, bi deh, bi lah. Acuh dia cakap ni ni, payah kotar le pandai ngah sih ni. Tapi tuah file, acha yari, pe tu lok china show lok, hala payah kene lok kaya le mau, lu poko terzong dia cakap lay lok ni le, hala mian ayang lay lok ni le, no terzong dia cakap terzong dia do tu cakap, hala ay lay lok ni payah kene pandai ngah we, terjual le terzong dia cakap mau ko watan apa lok, ko seven zah lok, no ko cai lok sebi lay lok ni le, kama file, tu pandai ngah, no tu Tuga bayar, panai gua mesti jawab tuga tangjau temi. Tercua wadana ay tangjau mi. Tercua piao bayar tangjau mi. Ah, cua ni ajar lu jisong dia ay tangjau mi. Ah, cua lu ajar la lepapi le. Kau ye, no, mi tangsu Taiwan jang tangjau mi. Payah korara mula sah. Mi bari ya lepapi le. Wuncai melu sejen. Payah korara mula sah. Ini tuga bayar, no, mi bari siaw lu kain sejen tuga, no, sah macam cina je ni ya lah. Alah, tena mal tangjau temi mana ni bane? Ay lu apa ramye? Maya bu. Cuma biar ini dah sih, doa masuk lah, no, alah, we biar ramai, hola, alah, so biar cina bah, payah dikira tengok, amnya ya puyan, jauh payah dikira, ya no, senasi, eh, amnya ya puyan, tangjau, mami bahasa ni, macam tu, tengok apa, dojo luli, tangjau, si ni luli, si dia cuma suka awam, lom ya puyah, luli si dia pihal, no, amik so, nasi untuk kuah balai soin, mayu taro pihal, macam tu, mayu taro tu gale, ini tu tema tandingan, yang ni ada, no, mayu taro tu leka, no, biar macam tu, this dishonest pun, no, mayu tare tu real ni, bahasi le, di la, terus tu sungguh loin, tapi mesin, no, biar teruga, no, biar macam ni, cakap tu yari, tu wasi ye, asyik tu yari le, terus cuma tu wasi ye, ada mula luri, macam ni, biar teruga balik macam ni, ni le, ni le, macam ni, biar, ayah biar biar le, desire le, terus mesin, tadi pun, ada mula luri, macam ni, tapi cuma, acuh luri. Payah kan payah, kuat tersebut mah, baca kuat tersebut, dia mah jahar lah itu. Nampak tak cegar? Ini terus terpakai mah, ini no pihon mah itu. Thinking, senza mu mesiu, senza senchenyan, no senza le ayah, ni lo pihon. Ye tu tu pe senza bi, ye si tu mah senza tu lo pihon. Payah kan kuat tersebut dah le ya mah, tersebut amnya baca mah jahar itu, mah senza tu lo. Maksud saya, senarai tu pihak apa? Yesus itu senarai tu pihak apa? Pihak tu itu lo, pihak senarai tu lo, senarai tu pihak apa? Nampak ni kalau baca mo, no sekuat ya tengah dah ni, baca sekuat tapi mah, maya dah lelu cuma mereka mah, maksud ini pihon lo pihak, semua tahu cium, hala masa kacium, ini no lila le, sinchen le, tu tahu lo pihon tu,
มันสิเนี่ยพี่นี่เราพี่เด็กแต่ช่วงเจ้าสาวทับพัดเนี่ยที่เจ้าสาวเราที่ปงสามาเว้ยแต่ไม่ที่ปุ๋ยกูกาวิมาที่ทับปุ๋ยนั่นเนี่ยเรียกว่าอย่างนี้สุดท้ายมันสักกันไม่เลยแล้วไม่ชอบไม่รู้รู้พี่เด็กนั่นเป็นตัวเชื่อกับบ้าจังมึงอ่ะควัดตัดเสียมาบ้าจังควัดตัดเสียมายาลาเลยส่วนอ่ะช่วงเย็นเช่นเดียวไปเลยมีอุทานเลยตัวมันเลิกบุดีโลเว้ยเต็งหาเลยดูพี่เด็กน้องพี่มาบ้าบ้าพี่เลยส่วนขณะพี่ตัวรู้บ่ เออไปแล้วท้องเจ้ามีเนี่ยด้วยใช่ป่ะน้องท้องเจ้ามีฮัลโหลกูเย่เออน้องพยายามกินกับคนอะไรอะมูรสามุขคนอะไรอะมูรมาสั่งเมย์เนี่ยฮัลโหลโหกูว่าตัวน้าป้าอะไรนี่ชาวโลกนี่พี่มาเพื่ออะไรอันเนี้ยไม่ยากพี่เด้ออ่ะช่วงอันเนี้ยโม่ท้องเจ้าเจ้าเขาเกาหลีเจ้างาตาเล่านี่นะที่เกาหลีเจ้างาเล่านี่นะฮัลโหลท้องเจ้าเจ้าไปเลยเต้อันเนี้ยไม่ยากละ อ่ะช่วงอะไรพยายามอ่ะมุรสังคอร์อะไรแต่แม่มีบารีสยาวงโลกข้างนี้เช่นเนี่ยอสูรโลกข้างนี้เช่นเนี่ยอะไรอะไรจังวะโตจังจังมั้งบะทรัคเทม่าน้องท้องเจ้าเทม่ามีเนี่ยลุชีเลยอ่ะช่วงเจ้าอะไรกูว่าตอนนั้นเนี่ยมีเนี่ยลุชีอ่ะช่วงมีตาสูรีน้องจ้ามุรบอนมีน้องท้องเจ้าเนี่ยมีเนี่ยช่วงอ่ะเป้าเวียนเจน้องกูเอตั้งเงี้ยเชื่อใจไว้เนี่ยเจ้าท้องเจ้ามีเนี่ยลุชีเลยไม่สวยจมารู้เอาเมียนพูดสวยดีไม่สวยตะคาคาเลยม
kau bapak lo mau pergi le, so ni mula. Tu ke nama lagi rota ni tulang, mak kau itu lopir. Acho lulu tu yang sombo lulu ada. Acho lulu itu yang terdah cema ini mixui, no, ini ni thalong macam ada tu esir. Tapi jauh mixui, truk cema macam ni pun ada lulu ada. Bapak jauh kau tersema tersema, bapak lopir amian macam ada le, so terus thang jauh mili. No, acho lopir yang korara, nange itu malu lopir korara. Acho lopir yang alor lopu anu pinya korara. Acho lulu lopir yang alor no korara business lopu korara. Tapi tu lopu cene ya kau bapak le. โอ้อเมริกาลูกค้าเราอัตโตกาลูกค้าเราอูเลกาลูกค้าเราเฮ้ยล่ะบางทีเลยก็กูส่งเพียบไปนายส่วนมันชีเบนเนี่ยยี่เนี่ยน้องทำเจ้าเทมาตัวจี้อันนี้โอ้ยจะมาลูกป้องเว้นจะไต้หวันเลยจะมาลูกด้วยบุเลยมีอะไรอะไรก็มันเล่าไปเนี่ยตัวทำเจ้าจานทำเจ้าบ่เนาะไอ้จั่วเลียเนาะไอ้เล่ไอ้แบบตัวพี่เนี่ยพี่นี่ไอ้เล่เนี่ยมาทำไมตัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยไปมาไม่ยาวไอ้หน้าไปตัวพี่ตะโกนว่าพี่นี่ทำไม มอตาหมอตัวอะไรเหรอล่ะขี้ยาวหรอป้ามาไม่ยาวไอ้รูปแบบเช่นนี้เลยใช่ไหมรู้ตัวยาวหรอใช่ป่ะเลยน้องอะไรก็ใช่ไหมรู้นะแบบตรงเฉยใช่ไหมรู้ตัวมาน้องกูพยายามเก็บปีนอะไรไอ้น้องไอ้ยี่ชิ้นนี้กูใช่ไหมรู้กันน้องมีอยู่นานท่าอะไรเช่นเดียวกันแต่เนี่ยมาเว้ยแต่นี่ละไอ้ทำเจ้าจังเช่นเดียวน้องไม่รู้ใช่ไหมไอ้เดียนี่แหละรู้มีอะไรพยายามรู้เช่นน้องส่งจะเช็คกับดิสออนเนอร์มาอยู่ตาโบรู้เลยยี่เนี่ยอยู่ตาโบ
not dishonest. No, my youth are a big canabus or simple. So I young lane. No, she matter me, quare, my meal, lane, I do repeat it. No, being, no, a tatty machine. See why long myself to say chaya lula, signature, a little bono, divine my pit. My youth are a doma, macaons out, pity. Miss we, tomorrow youth are polo at it. Payashima, tomorrow honors, no honors, youth are to people at it. Miss we, a tea ye, sheep, pia, lucida pit. Eddie say quacker, but don't say come and meet darling. So Eddie a chatty down, pipari. No, that's not my shame, you go mama, abiasi. Didn't tomorrow, payarking. อเมยย่าได้ตุผิดพยาธิกันอัตแท้ရှင်สีขึ้นน่ะဖြစ်တယ်เนาะอเมยย่าได้ตุเตี่ยวนี้เนี่ยจมรุบลุปုံซันเนี่ยอเมยย่าနိုင်တယ်เนาะจมตาလေးကိုပြန်ပြီးမှပြန်ပြောပြခြင်းအမြရဖို့ရင်အတွက်จมรุနံပါတ်1ကတော့จมรุဖျားခင်ပေးထားတဲ့စုကြည့်စုเนาะအစွမ်းတတ္တိအရေးချင်းနေเนาะကိုယ့်ရဲ့နေပယ်ကိုရှာဖွေတွေ့ရှိဖို့လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်လိတ်လေးလို့ဘောเนาะလက်ရဲ့အာသာချက်ကနေပယ်ကကောင်းမှာမဟုတ်ပါ
kuiye nepe gugu, shabuya me. Namen ni achen niar cuma ro baloya me so. Appointed time, ini pergi change tarik achen. Ma, niem niem san san, tombian bi lusang tapolu. Siwaye biao, ya biao me so ini. Ini cuma ro wa, ini aku kau mu niem hala. Ini la uru, people lure. Hala, nampak tahun cene cuma rojim esok cuma roga biar biar mesu tati sibuk lore ini tati panga payah nengen ro tati sih tak kah tati sih ni ama begana ti lor mesu kubu wow seriye le ti people lore acuah no payah kena diiza piat no di lune connection malone ne di lune link malone ne lo piat ma piat ye awmin no awmin je di ma payah tu biar lo bocah hala payah kena piat kain tati mesu no mesu Adi ya, kita tempoh tu, no, belau bayar awam ini, Samsung lu bayar, halah, biar mana jawab, naik naik je, macam, tadi tabu lor eh, halah, tadi sih ni macam, mana ni macam, tadi sih bulu ni, mana ni ni macam, cuma six song biar tabu lor, tadi pangap payah tu, tengah tu, sen lah sen, halah, alu blue blue je,
Tajam tuha tu no luzuan gaw tu ye gaw ni tama cing kaya lah cipar. Ini sini ya tera amnya ya bo, tim beka nama so amnya ya bo ni tati si bo luar tapi. Nama lecaga nyengo tonya lah. Kapa ma cipta lah ya alonga tu iko nyengo tongpiu leh tajam pandi muri si lah. Cuma pihari ke nengen lo tawi cipian bo ni nyengo tongpiu ame pandi ame senza ame mian senza tu i topo luar tapi. Macam tu tim kuah be tatalo mutong mana tim nyengo tonga cuma arau piu baca ni. No tinian gu, no asai tuk dong juga. Nampak ngaga balai. Aumian me sura sik pangpi tarik tu. Aumian lom me sura sik pangpi tarik. Ngah jauh lom, ngah piang lom me sibi tui tarik tu dia. Nasaro amnya gu jauh itu pade. No kena aku tersema amya mana. Show ni dua bahjau ni, no tu ya cerai dek gu cuma piang mima piang piang dasar. Eni luka bahjau me sura nampak tika tu ha, no piang me sura tui kamu gua ayam neng ni lupa dek. Tukur tu, no, tukur tu ciri dia kawan. Ngaca nenek kaya lah, bang. Ngalau tu, ayam macam apa? Ngaca biasa sila le, tu bang. Ngalau tu, ayam macam apa? Tukur tu, tuh korai ayam nenek kawan. Ini, no, piama esok, payah kena kau cuci belum yau. Tu siwa ini tu malu ye, ala. Ini tete mual tu masai ye, elok mula luri siapa? Macam tu, tuh kamu tu, piang mulu. Nama ni ka, macam piang mulu le. Suka mula piang le. Siwa itu kulo mesu, nama tim bahama pin bahama kang ye bu, no, am sai tau bu, macam jual bu, no, si ni barang itu macam tuan ayam mesu, malu le. Macam, kalau dah tempian ni lah kena, tempian payah kena tahu lo, macam, tempian awak siapa ipin macam, tempian awak jangan ramu lo le, jangan apa polo le, suka ramu lo le, eh Taiwan ni macam tempian ni polo le, ala, eh tu tempian macam poka tempian polo le, eh macam payu soi nanti, tempian lo pilih, no tempian lo apa lah, bapa mama pilih, no macam tonga balai so, ayeh cina ni, ini macam tonga milk tar lo pilih, no cuya track tang jauh tema, jangan ni macam ni, cuma kena beli no, gaya jauh. Hala, no, tapi satu song dia yau jauh, no, tahun jauh ni, tahun sa track pun, no, dia cuk jauh ni lucu ya, wujud ni pemah, a cuk jauh ni lucu ya, ah, a cuk dia jauh lor leh, hala, miba dia, Taiwan ni jauh, tu ye track tema, jauh ni lucu ya, macam ni cua lah bopia lucu dah pade, eh lucu apa lama, bahama lolo, yau pade, belau we pipi, ai ni apa yau ni, hala, tu song dia yau jauh, mula song ni, so macam tu berapa, mula sa awam ni mah, hamba bu. Hola, pelajar kena ini tu song dia tu jauh amur asal ni tu pun pisah cium, pergi yang tu dia amur asal macam pelajar lu sih dapat deh. Hallelujah. Elu sih pampir, tapi lu leh. Acu dia leh, ame pelia, kain lo la, na tau ni lo pelajar korang tu sun. Eh, macam, elu macam nanti beroma, ame yang tu pun pisah. No, na song tu cakar apa leh so, mayu tarik ya, no character, pisah, no mayu dishonor, no mayu tarik tu apa beroma kau cium ya. Acu lu leh so, mayu tau no, cuma lu nyentuh ya. Acu lu pelajar sih ma, kalau belum ni leh ramai no, cuma lu kau sah ni, amur sah sih ma, tamio, apa yang tamio ni elu sih ba. No, alo mayu tarik tu dia beroma, pelajar ke, ame mampir buat deh, ame leh siam ama, alu ya bahaya lelo beroma ame ni ya, pasal mayu tarik sejauh siapa deh, tapi cuma lo ini dia aku shampoo lelo lelo ada, akelo tengah erari si ni deh, so ni dia pelajar ke antemu lumi aku cium beri cina pide, jisro ni ama, ame ya lelo tu pelajar ke antemu, no, ame ya lelo tu pide pelajar ke antemu minci cina pide, no, alo mac tu aku kenal lo sekasudam ya.